Wel, tra buoch chi yn y fyddin, lle I ble reithoch chi gyntaf felly? Oeddech chi wedi cyfarfod Hedd Wyn, yn ble ydych chi gyfarfod Hedd Wyn? Wel, yn Wrexham, bore. Oedd o fi'n mynd tro cynta ar un bore. Yn gilydd Irland. Efo'n gilydd. A fi o'n yng nghwmni'n gilydd bob dydd yn gwylio. Wel, gweld yn gilydd bob dydd, de. Ac mi lladdwyd o. Wel, te 4:45 ar yr unfed dydd ar 10 o'r Ffenna. 1917. Oeddech chi rwan yn mynd i'r fyddin, oeddech chi yn mynd I Wrexham, ac oedd Hedd Wyn yno, oedd? O'n i'n lo'n cyrraedd draws fynydd a fi'n ôl an Llun yr un bore, yndi. Ia, dwi'n cofio heddiw, sgidiau cochion gen o, a cetyn I geg. Tro cyntaf mi weld o, o sgidiau cochion amser ni'n dipyn. O, dwi'n gen bawb amser ni'n di. Ia. A ydych chi'n cofio fo yn siarad efo chi'r bore hwnnw? Wel na, ond doedd fawr ysbam oedd I ennill y gader yn Llan Uwchlyn ar Bala, o ddwy gader gyntaf gael o'r ioed, de. Ia. Ac am faint buoch chi hefo o fynd I, pryd oeddech chi'n mynd i'r fyddin? Wel, diwedd 1916. A fi o'n efo'n gilydd. Yn gweld yn gilydd bob dydd, de. Ie, yn lle oeddech chi wyau hefo fo? Wel, neu pres. Ia. A allech chi roi chdi bach I mi o'i hanes o pen oedd yn y fyddin, beth fyddech chi'n siarad dipyn efo chili? O, byddai'n siarad llawer iawn. Oedd Hedd Wyn, wyddoch chi, doedd o'm yn filwr, de. Doedd o'm yn filwr fy hun. Ond pan bydden ni ar pared, stand at ease, efo rifl, o'r un Sergeant Major yn gweud, tensiwn. Oedd meddwl Hedd Wyn rwle wyddoch chi, falle bod o'n gwneud I bryddest at Brycined amser ni'n de, wyddoch chi. Oedd fel yn gysglyd yn I waith, de. Doedd dim isio neb yn orchestryd bod o'n cael dim diddordeb yn y peth. Ond a wedyn oedd Hedd Wyn yn cael yn amal iawn ar defaulters fi nos am ryw dim byd ond am bod o'n up to the mark yn y Sergeant Major, de. A dyna glwys I lawer gwaith, come along, you're not on the bloody Welsh farm now, wake up, ynddi. Mick Malens oedd enw'r Sergeant Major yn ni, os di o fyw. Ie. Be oedd adwaith Hedd Wyn i'r driniaeth hynna, lle? O, wel, ydych chi o lawer iawn o'n i'n Gymru efo'n gilydd yn y cyfnod ni. Fechgyn a gweision ffermydd, de, wyddoch chi. A wedyn, o rhaid chi chymryd I fel do hi'n, de. Chi'n cofio Hedd Wyn yn dweud rhywbeth am y fyddin, am y bobl oedd o'n gwybod gweithio danyn nhw? Na, oedd a llaim deud hynny'n, de. Oedd o'n dal dig? Wel, oedd wrth reswm. Oedd chi cyfeiriad personol, de. Oedd pawb, dwi'n cofio, rhyw officer bach go ifanc wedi cymryd yn ferbyn I ac ar pred yn Fletchyn oedd ni'n rhyw training mawr oedd o ond oedd o'n ffeindio rhywbeth arna I ar pred a'n debyg bod ni mond wedi edrych ar ein gilydd wyddoch chi bod wedi cymryd i'w gasineb athau a wedyn o roi ar defaulters fi nos pan o'ch chi bod yn treinio'n galed trwy'r dydd a Chymro oedd o, dwi'n siŵr tysa foed o'n oedd un I ddeud ni, de. A bron ag o'n i'n gweddio. Fysa rhywbeth digwydd iddo fo neu fi. O'ch chi'n licio cael eich diraddio, de. A wir, pan myson i'r lein, I ymyl y lein, o isio 2 gompni
wneud daylight attack. Ac fel o'n digwydd bod, doedd yng nghwmpni fi ddim. A mi oedd, ond o'r officers, volunteers i fod. A mi ath o, a ddoth o'n yn ôl. A fel ne, fel o'ch chi'n gofyn am, glwys i Hedd Wyn deud, wel, i des i ddim byd am hwnnw'n de, ond dyna o'n deimlad di. O dda iawn gen i, o'n dymuno o gael ladd, o'n dymuno o gael lef o'n de. Ie. Wedyn oedd Hedd Wyn pan oedd o yn y fyddin. Be oedd i ddiddordeb mawr ar wahân i farddoni o gynno fo ryw ddiddordeb arbennig? Os o'n i'n meddwl dim yn de. O gen o ddim diddordeb mewn militariaeth, beth bynnag yn de. Dydwch chi, o'n i yn mynd ar ymysgatri yn Litherland. Wel, o'n i licio gwn rioed. O'n i cael rhyw bleser wrth. Ond dim ond pleser o ran sythu bords o hwnnw'n de. O chi'n sylweddoli, bod nhw'n disgwyl chi sythu dynion, litr on de. Ac o'ch chi'n sôn, doeddech chi am Hedd Wyn, bobl yn dweud i fod yn yfed o lle yn drwm ac yti. Ond pan oedd o'n y fyddin, oedd o'n... Wel, eis i marwydd diod rioed ar Hedd Wyn de. Dydych chi beth oedd, do'n i ddim yn... Wel, do'n i'm gwario am ddim byd no. Ac gen i ryw chydig o bres o hyd. Ond llawer i dro, glwys i Hedd Wyn yn gofyn mi dyw Sam oedd yn galw i. Dyw Sam, ti med ti swllt anos Wyner. A dyna fo swllt i Hedd Wyn amal iawn. Byth meddwl amdanyn nhw wedyn. Doedden ni'n cael dim ond tana y de fel o'n nhw'n deud de. Felly oedd, o'ch chi'n sôn dydych chi am Hedd Wyn yn anfon arian, anfon pres adre i'w fam. Ie, wel, ma'n debyg i fod ond de, wyddoch chi. Ond dydwch chi, nel o'r cyflog o'n i'n gael, os ydych chi'n gael pringlasiad o gwrwn. De. Oedd Hedd Wyn rwan yn... O gynno fo ryw ddywediadau arbennig, lle ydych chi'n gofio fo pan oedd o'n siarad, oedd o'n no ffraes yn dod? Oedd. Ond o lawer o hwyl i gael wyddoch chi. Yr hen hedd o'n i'n alw o. Ia'r hen hedd. Fyddech chi'n tynnu'ch coes o'ch gilydd o gynno fo gariad? Na, os gen i'n lawer o go am yn un de. Ie. Do'n i'm yn sôn llawer am gariadon yma ni. Nag ych chi? Oeddech chi'n cael chdi bach o amser i chi'ch hunan allu? Na, chydig iawn. O'n e lefyr rhyfedd yn Ffrainc ma'n wir de. Wy'n cofio fi pan o'n i'n y camp yn Litherland. O'n e fachgen o'r bala o fi. Tom Pentre, ma wedi gladdu yn Blismon. Fachgen mawr cry, ac o'n i'n pasio tit tafarn. O'n ymyl y camp. Seaforth. A ti di mewn i fan hyn bydde Twm o'n i'n alw o. Ti di mewn i'n ddau, mi mewn fi na. A ti di gweld nhw yn o. A mi es i mewn efo fo. A dyna oedd o, merched fwyaf. Merched Seaforth, a'i gwir nhw'n Ffrainc, ma'n debyg yn de. A tu allan i'r tu tafarn, tŵr o hen Blantbach. Heb ddim sane na sgidi am ei traed. A wedyn, bore dranwedd, o'r hyn i ddwad yn fflyd i'r camp at y cwcs. A o'n nhw bita parion taptws, ddech chi'n gweld. Wrth i cwc, wneud cynion, de. Dyna oedd byd amser ni, mamen nhw'n dafarn os, de. Glwsoch chi Hedd Wyn yn dweud rhywbeth am y bywyd yma? Wel, doedd theswm, o'n edrych yn beth rhyfedd iawn i ni, fechgyn y wlad yn dod o, fyddwch chi, bechgyn yn gwybod fawr am fywyd tre. Yn chwarae rhyw, o gyda chi gyda'r nos wan, mae'n debyg rhyw fath o chwaraeon oedd?
i'ch dyfyru chynnen fel milwyr? O, dim byd neilltuol, ne. Glwsoch chi o'n dweud rhyw rigwm wrthoch chi ar wahân i mae O, dwi'n cofio... diwrnod bydd o farw, ond ar wahân i hynny. Ie. Dwi'n cofio bod ni mewn lle o'r enw Fletchin. Ddim hell o Ypres. Trenio roedden ni. Dwi'n cofio dda oedd... O'n i'n trenio trwy geid mawr, trwy ganol o. A wedyn, dwi'n cofio bod ni... Wel tro cyntaf eis i Fletchin. O'n i wedi mynd yn llai. A wyddwn ni'n bod nefath beth a llai. Yn Ffrainc. A reportio'n sic. Meddwl bod frech goch anna i. Ar foredu Sul. A doctor yn dweud wrth ryw officer oedd efo ni fel give him some ointment o beth a dyna fo. A wedyn ges light duty. Fynd ar hyd y pentre hel papur. Trwy mod i'n sic a ddim yn sic iawn. A be welwn ni allan ar yw gau o'n twr o sobiars. Wedi tynnu crysau a phob peth. A wi mes edrych be o'n nhw'n wneud. Erbyn ni llua. Tynnu llai o'i crysau roedden nhw. Ydych chi. A mes i neu, erbyn ni o'n i'n neud llai byw yn de. Ac just rwy man rhywun amser. O Hedd Wyn digwydd pasio ag o'n i a rhyw fachgen arall o lan Llun. Net bach y llys. O cyd oes i a fi'n ysgol yn gwylio. Ac yn sgwennu llythyrau oedden ni. A dyna Hedd Wyn sefyll wrth yn penne ni. A dyna o'n dechrau wneud barddoni sut oedd hi cychwyn hefyd. Rhyw noson. Rhywbeth ole lluan o'r mer. Roedd 2 o fois lan Llun yn sgwennu gorau glas. Llythyrau yw cariadon anfonau'r 2 ynghyd. Ac enw un o Simon, ac enw'r llall net bach. Ac roedd e bennill arall o honno well lawer. Does yn un ôl yn wyn yn byd rhyw ddwrnod yn de. Ac maen nhw'n seren y bala yn y cyfnod yn ni. Ond e fachgen yn bala'n dweud a Iesu chydig o flynyddoedd nôl bod hi genno fo. A mae o wedi gladdu erni neu os o'n i'n licio cael un. Ac gwahanol iawn fiodd hi. Gyson ni'n 2 ddwad adre. A fo ei hun ddim, de. Ia. Dwedwch y pennill eto, rindych chi'n gofio? Dwi'n yn siŵr di llinell gyda'r rhyw noson. Lliw dydd oedd hi, dwi'n cofio hynny heddiw, ne. Ole lliar oedd 2 o fois lan Uwch ben y dolydd glas. Uwch ben y dolydd bras. Roedd 2 o fois lan Llun yn sgwennu gorau glas. Llythyrau yw cariadon, anfonau'r 2 ynghyd. Yn iach, dwi'n meddwl. Yn iach. Ac enw un o Simon, ac enw'r llall net bach. Ac anfones un o adre. Un rhieni, meddwl bod so ryw gysur enw. A beth arir ein graduriad, mi roes o'n nhw'n seren y bala, dych chi'n gweld. Oedden maen nhw ar brynt. A mae'n ameg gen I braidd bod e ddim byd mewn print wedi Hedd Wyn wneud ar ôl hynny, ynddi. A sawl pennill oedd? 2. Na chi. 2 8 unell, de. Ie. Ie. A oedd ned bach y llys, ned beth oedd enw fo? A dweud y gwir, fel roedden ni'n, de. Ie. Mae wedi marw lawr rhywle i gyweiriad y South. Chi'n cofio pa ddiwrnod oedd hi pen ar o sgrifennu'r y 2 bennill? Oedd haim deud blaw. Roedd hi, oedd eim amser mawr iawn cyn iddo gael ei ladd, de. Nath o'r penillion, faint o amser oedd i gymryd i wneud y O, penillion? dim ond
Dar yw'n smocio hanner I getyn. Oedd o fel sôn... Fel sôn siarad efo chi wrth I gwneud nhw. Oedd hi. Oedd o'n sefyll I feddwl dim. Pa amser o'r dydd oedd hi? Roedd hi... Roedd hi gon gole, dwi'n cofio marw hen gau bach oedd ni. Ia. A wedyn mi fiodd y Hedd Wyn farw mewn rhyw faint. Swn i'n deud ffefnos 2 wrthnos. Ia. Dydd ola o'r ffenna, ydych chi'n gweld, diwrnod cyntaf brwydr fwyaf bydd o'n byd marioed ma'n debyg. Mrwydr Passchendaele. O'n i'n mynd drosodd hanner awr wedi 4, o'n i'n cychwyn dros Canal Bank yn Eipres. Ac mi lladdwyd o ar hanner pilcem. Ac mae'n lawer iawn wedi clywed llawer yn sôn bod nhw hefo Hedd Wyn a fel hyn ac fel arall. Wel, o'n I hefo fel bachgen o lan uwchlyn. A fynd o draws fynydd. Ac mi gweles o'n syrthio. Ac mi alla ddeud mae nosgap shell yn ei fol. Lladdodd o. Ydych chi. O'ch chi'n medru gwybod hynny o. Os ydych chi'n sefyll efo yma'n wir. O rai chi ddal I fynd, de. Y pryd welsoch chi o ola hynny di siarad efo fo? O mae'n anodd I mi ddeud allan mod i'n siarad efo'r bore enni, de. Achos trwy bod i'n weld o yn cael ei ladd, o rhaid mod i'n agosio. A dwi'n cofio'r peth mor dda bod gen o'n I officer yn leidio ni fyny Newman, o enw o, Lieutenant Newman. Ac oedd hwnnw'n mynd o'n mlaen I, a mwyles o'n disgyn ar ei luniau, ac yn cydio mewn 2 ddwrnod o faw, de, fod o'n mewn pril no, wedwch chi, o lle wedi falu bo man, de. Marw roedd o ddreswm, de. Ia. A welsoch chi wedyn... Be welsoch chi wedyn, yllu? Wel, mi gymson i'n objectif ar dop pilciam. Oedd relwe yn rhedeg fyny efo'n ochr ni hen relwe wrth reswm am dre Langemark. Oedd ni'n elu a'n objectif ni oedd rhyw hen gael mawr a 3 pillbox yn ei flaen o. Tai wedi smentio I fyny o'r hynny fyddwch chi gen y Germans. A dwi'n cofio bod ni'n adfansio fyny efo'r lein. A dyna Germans yn dod dros rhyw ochr arall i'r lein. Gone Cyrnol Norman efo ni, dwi'n gofio o'n iawn gwedi, shoot the buggers. Erbyn ni, prisoners o'r un oedd y Welsh Guards ochr draw i'r lein wedi adfansio o'n blaenau ni o chi. A wedyn prisoners nhw'n dan nôl. A ni'n e'n sythyn nhw, mae Germans yn atacio ni oedd nhw. Wel, dwi'n gwybod. Wedyn, o'ch chi'n sôn am eich swyddog chi wedi cael ei ladd. Newman, ie. Newman. Mewn faint amser wedyn y gwelsoch chi Hedd Wyn yn disgyn? Wel, yr un amser yn union, dallai'n deud wrthoch chi pryn a chynt nach wedyn. Ie. Tel am ty gloch oedd hi yn y prynhawn oedd hi? O, nag e, oedd hi, fyswn i'n deud, 4:45 I 5 yn bore. Yn y bore? Ie. Na chi. Cychwyn rhadag, dych chi'n gweld i. Beth wnaethoch chi, o'ch chi'n gallu gwneud rhywbeth wedi chi weld Hedd Wyn yn... O, dim o gwbl. Oedd stretcher bearers. Mae'n debyg yn dod fyny tu nôl I, dych chi'n gweld i. O'n ysach yn torri'r rheolau mewn ffordd, ysach chi'n mynd I helpu, un wedi glwyddo, pan o'ch chi mewn atac, busnes chi o dal I fynd, de. Sut ydych chi'n teimlo pen welsoch chi'ch cyfaill yn disgyn? Wel, leida chi'n union. Deud y gwir wrthoch chi, oedd o'n amser I chi gyd yn deimlo, dim rhyw ffordd, am y reswm,
Wyddech chi'n na mewn dwylaeth fysech chi dder yn fath am ond Ond wedyn o'ch chi'n teimlo'n colled fawr? Oedd o'n ni'n dod allan, fi o'n i mewn am wsnos. A o'n i dod allan ar fored i Sul. 20 o'n ni. Allan o'r compni ni beth bynnag yn Allan o gantaner wrach yn neu chwaneg. A Dr Day o Linden oedd yn mynd â ni allan o'r officers ni wedi mynd i gyd. Doctor y batalion o division Fo'n lidio ni allan. Chos at chi'n gwybod. O lle wedi gwen newid mewn wsnos, ddech chi'n. Ond y trwbl oedd fethodd gynnau mawr ni a dod fyny anholau ni. Oedd yn law, 10 o gloch y bore. A mi oedd y lle'n sludge. A sy'n ein ceffydd fod. A wedyn mi oedd y... Mi barodd y frwydr neu 3 mis. A mi laddwyd cender i mi. Dau bach. Oedd o'n fab i frawd i'n had. O fachgen fel ewig. A glwes fachgen o'n i'n ymweld â corod ysgolion flwyddyn ar ôl dod adre. Ac o'n i mewn tu capel Llun union. Yn cael te. Ac oedd John Williams o enw'r bachgen dyn. O'n i'n dio fyw. Ac oedd o'n deud bod o'n yr un post a cafodd dau bach i ladd. Gath i glwyddo fel se heddiw. Yn ei lygad rhyw chydig. Mi ath allan o'r lein. A thi'r lein yn ôl. I'r un man union a lle oedd wedi cael ei glwyddo. O'n nhw wedi symud ymlaen. Ac yn ystod y nosonu, sgynno nosiel. A mi chwtho 2 goes o ffwr yn y bon. Bachgen tu capel Llwyn union o'n deud wrtha i. A mi farw o'n deud i bader. Yn Gymraeg. Ia, wedyn, dyna fo, Mae'r hanes yma, ydych chi wedi dweud am Hedd Wyn rwan, yn dwi'n hynod o ddiolchgar i chi am, mae'n beth anodd i chi wneud, ond ydych chi wedi wneud o'n dda. Ydych chi'n cofio Hedd Wyn yn cyfansoddi rhywbeth o gan neu rigwm a rhyw adeg arall y blawr amser yma? Na, ddim cofio, O'n sôn am Hedd Wyn, pwy bynnag sy'n fyw yn cofio. Dwi'n gwybod bydd na'n Llanuwchlyn ar balad o'n ennill y gader, Ond ar ôl gweiddi am ffug enw godi ar ei draed, dyna Hedd Wyn yn codi. A dyna rhyw ddynes ti'n ôl o. Istel awr yn bachgen i mi weld rhywbeth fyddi. Mae hon egon gwir, ond dwi'n gwybod bydd na'n Llanuwchlyn ar balad oedd un Dwi'n wedi clywed hynny'r blaen diddorol. O, dwi wedi clywed i lawer o ddiweithio, a llaim dwi'n mod i chofio yn bersonol,